Hi guys! Nakumalad lang na mo pa, nilipot niyo. Malit siya o. Nakumalad yun. Umalad siya. Karon, nakuan mi, nagpintal mi. Tingala na pintal yung lata ni. Butanan na ako ni kuan. Kung pauban matog. Yan, tingala na pintal yun. Subin. Primary subin. Ay kami Inaay mo na yung pintal mo ni. Ay running the spring, pintal. Ay running the spring. Ano yun yung pintal yun? Ah, running the spring. Luman yung Mari ito yung sulti na kong matod. Karoon na. Nagkwanta, pintal o. Kita mo. Ah, running the spring. Ano.